Kali ini terbang ke sana kemari, seperti seekor burung. Apakah dia makhluk laut yang bisa terbang? Tentu saja, dan itu adalah ikan terbang. Mereka mendapatkan nama ikan terbang dari cara mereka yang terlihat seperti terbang. Siripnya terlihat seperti sayap, bukan? Mereka biasanya hidup di dekat permukaan perairan dangkal dan berenang dengan lompat-lompat, terlihat seperti terbang. Aku benar-benar ingin menjadi ratu laut dan memberi pelajaran pada Princeton. Tapi jika aku tidak bisa menjadi ratu laut, aku akan mencari hal lain. Para gadis sangat menyukai konversa dengan Blue kemarin, jadi aku sudah menyiapkan tantangan lain. Aku tidak yakin dengan Green, tapi aku bisa mengalahkan mereka berdua. Apa kau bilang? Ini semua tentang tubuh yang sehat dan pikiran yang Gadis dan menunjukkan siapa bosnya. Pertanyaan pertama, apa lawan kata dari polisi? pencuri. Bukan polisi. Apa maksudnya? Jawabannya adalah polwan. Harusnya aku tahu. Pertanyaan macam apa itu? Pertanyaan kedua, apa yang ditonton bebek di TV? Jawabannya kartun. Jawabannya dokumenter bebek. Baik, Mas. Aku mengerti. Sekarang pertanyaan terakhir, apa yang kau dapatkan ketika Almond mati? Coklat sendiri. Berlian. Benar, apa pemenangnya? Saya tidak masuk akal. Kali ini aku pemenang tantangan kuis. Aku memang tidak melakukan dengan baik saat menjadi relawan. Aku berencana menjadi relawan tanpa stiker di masa depan. Memungut sampah, membantu teman. Apalagi yang bisa kulakukan? Tinggalkan komentar jika kalian punya ide yang bagus. Aku akan mencobanya. Baiklah, sampai jumpa lagi. Dah. La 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 la. Oh, apa ini? Panjang dan juga bentuknya berbeda-beda semua. Oh, mungkin dari biawara. Biawara? Aku belum pernah melihatnya sebelumnya. Aku sangat penasaran. Teman-teman, maukah kalian pergi melihat biawara bersama aku? Kalau begitu, Siapa yang begitu juara? Aku berang-berang. Aku berteman dengan juara, tapi aku berbeda dengan juara. Apa dia mengambilku? jadi kau adalah biawara. Aku jadi bingung. Kau selalu mengira aku atau berang? Apakah kita mirip? Sama sekali tidak. Aku berang-berang. Aku memiliki ekor tipis dan kaki berselaput yang membantuku berenang dengan sangat cepat.